أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Тахана вай дуьйцур ду, Дала мукъ лахь, исламехь доттагӀа лацар, доттагӀа леладар мел мехала ду аьлла. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен беркат долчу хьадисехь боху вайга: «المرء على دين خليله», къонах стаг ша шен доттагӀчун динехь ву аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «فلينظر أحدكم من يخالل», аьлла пайхамара. Шух хьовсийла, милхо а ша доттагӀал хьаьнца леладо, шен доттагӀа мила ву, шен уллехь верг. Ламазций ву иза, мархийций ву иза, динаца ву иза, сизарг уьш ву те иза, я къаркъанах хӀоьттуш ву те иза, я наркотикаш, я таблеткаш молуш, я кхидолу даккхийчу къиношах летош ву те иза. Цундела ша улле ваьлла хилла доттагӀа, и динехь муха ву хьажа веза иза, динца вогӀуш ву вац хьажа веза иза. АллахӀ Дала боху сийлахь долу Къуръан чохь: «بسم الله الرحمن الرحيم. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين», аьлла. Кхана догӀуш долчу къематдийнахьа и доттагӀалла лелийна хилла болу нах дуьнен чохьа, уьш мостагӀий хир бу аьлла. Эхартахь мостагӀий хир бу уьш, хӀунда хир бу аьлча, «إلا المتقين» аьлла, Делах кхоьруш хилла болу нах боцурш. Делах кхера а кхоьруш, Делан дуьхьа гергарло лелийнарш дуьнен чохьа, уьш эхартахь доттагӀий хир ду, хӀунда аьлча дуьнен чохь долу церан доттагӀалла Делан дуьхьа хилла дера. Динаца и хилла дера, ламазца и хилла дера, мархийца и церан хилла дера. Амма кхидолу гергарло а, Делан дуьхьа а доцуш, динца а доцуш долу доттагӀий и нах, кхана догӀуш долчу къематдийнахьа, церан доттагӀалла мостагӀаллехьа доьрзур ду аьлла. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, шен Къуръан чохьа билгалдаьккхина доттагӀалла леладар. ТӀаккха улле доттагӀа лацар, цунна накъосталла дар, цунна гӀуллакхе хьажар, вежаралла леладар, берриге а белхаш охьабехкина бу вайна. Иштта Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь аьлла иза. Малик бин Динар бохуш хилла, Дела реза хуьлда цунна, Делан гергарчу нахах, авлияашех Делан вели ву иза. Цо аьлла: «Хьуна воле ма до хьуна, дикачу нахаца гехь тӀулгаш дӀасакхехьар воле до хьуна, цхьана Ӏесачу нахаца, Далла реза воцучу нахаца а, цаьрца охьахиъна цхьана шун тӀе, цаьрца яа муьучул а, оцу Дела реза волчу нахаца гехь тӀулгаш кхехьар воле ма до хьуна», аьлла. Цундела вайга весет ду-кх вайга массаьрга а, бусулба нахага массаьрга а, ша Дела шен дуьхьа лоцуш хилла доттагӀа, ша араволуш волу накъост, тӀаккха иза уггар хьалха и динехь ву вац хьажар. Ламазций ву иза, мархийций ву иза, тӀаккха сизарг уьш мац те иза, къаркъа молуш мац те иза, и наркотический цхьа а хӀума лелош мац те иза, кхана догӀуш долчу къематдийнахьа хьайна мостагӀалла тӀедахьар долуш хӀума цуьнгахь далахь, и Ӏадвитара, мостагӀалла тӀедахьар доцуш хӀума далахь, иза тӀелацар, цунна доттагӀалла леладар, и доттагӀалла Делан дуьхьа дӀакхехьар. Веза хилла волу Дала ша реза волу Ӏамал, ийман лойла массарна а, оцу тӀехь чӀагӀдала Дала собар лойла массарна а. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.